Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman yuqarribuna ilaika rabbil alamin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil وافتح علينا فتوح العارفين يا رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Majlis yang kedua pembacaan kitab Al-Muntaqa fil Ahkam karangan Al-Imam Al-Hafiz Abu Muhammad Ibn Jarud An-Naisaburi, dan kita akan membicarakan bab yang kelima. Wa bisnadina ila Imam Muhammad Ibn Jarud qal bab ma jaa fil wudhu'i min al-qai'. Qala haddatsana Muhammad ibn Yahya qala haddatsana Abdus Samad ibn Abdul Waris an abihi an Husain ibn al-Muallim an Yahya ibn Abi Katsir an al-Auza'i an Ya'ish an abihi an Ma'dan ibn Talhah an Abi Darda radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'a fa afṭar. Qala falaqitu Thawbana fi masjid Dimashq fa dzakartu dzalika lahu fa qala sadaq ana sababtu lahu al-wudu bukan al-wudu, ada beza antara wudu dengan wudu, fathah dengan dhamma. Yaitu kalau wudu air wudu, kalau wudu adalah fi'il perbuatannya wudu. Nah, ini adalah bab yang kita bincangkan sekarang, dan kita boleh nampak kalau kita nak analisis satu persatu, dan sebagaimana perbincangan kita sebelum ni, perbincangan kita adalah analisis fiqh dan hadis ulama salaf kita, ya kan, kalangan ulama salaf, betul-betul salaf terdahulu, yaitu kalangan a'immah al-mutaqaddimun. Dan dari sini kita boleh nampak apa yang hendak disampaikan oleh Imam Ibn Jarud dalam bab ini. Kalimat babu ma ja'a fil wudhu'i minal qai' menunjukkan ditulis dalam bentuk jazam, betul tak? Tulis dalam bentuk tegas, menunjukkan bahwa perkara ini kemungkinan besar adalah pandangan beliau juga dalam perkara ini. Nah, beliau mengatakan ma ja'a fil wudhu'i minal qai', hadis yang diriwayatkan berkenaan dengan wudu minal qai' daripada muntah. Beliau menyebutkan sebuah hadis riwayat daripada Muhammad bin Yahya, yaitu siapa dia? Az-Zuhli. Betul tak? Dah berkali-kali kita tengok perkara ini. Tengok, nak hafal rijal macam tu cara dia. Jangan hafal sekali sekali tumpuk aja, tapi kita hafal karena ulang-ulang kita boleh hafal. Dia adalah Muhammad bin Yahya Az-Zuhli, imam besar di Nisabur. Beliau mengatakan haddatsana Abdus Samad ibn Abdul Waris, dan Abdus Samad ibn Abdul Waris juga adalah seorang ulama siqah daripada salah seorang guru, dan kita boleh sebut dia sebagai rijal Al-Bukhari juga. Abdul Haris bin Abdus Samad bin Abdul Waris ibn Sa'id. Bapa dia Abdul Waris ibn Sa'id juga siqah, anak siqah, bapa pun siqah. Anaknya dua-dua berasal daripada Basrah. Kalau anak dia iaitu Abdus Samad, kunyah dia Abu Sahal. Ayah dia iaitu Abdul Waris ibn Sa'id Al-Basri, kunyah dia Abu Ubaidah. Dan dua-dua adalah imam siqah. Dan beliau mengatakan Abdus Samad bin Abdul Waris an abihi, tengok dua-dua anak ayah, an Husain ibn al-Muallim. Husain ibn al-Muallim juga siqah, termasuk rijal Bukhari. Husain ibn al-Zakwan Al-Basri, juga dari Basrah. An Yahya ibn Abi Katsir. Yahya ibn Abi Katsir dari Yamamah. Dia Abu Nasr Al-Yamami, imam siqah sahabat, dan beliau juga adalah antara orang yang paling rapat dan paling siqah kalau meriwayatkan hadis daripada Imam Abu Amr Al-Auza'i, dan sekarang beliau meriwayatkan daripada Auza'i. Al-Auza'i yaitu Abu Amr Abdurrahman bin Amr Al-Auza'i, imam meninggal di Beirut, dan salah seorang pengasas mazhab sendiri macam Sufyan Ats-Tsauri, macam Malik, macam Abu Hanifah, macam Syafi'i. Bahkan beliau lebih senior daripada Imam Syafi'i. Dia seangkatan dengan Imam Malik, angkatan dengan Malik dan Abu Hanifah dan Tsauri juga. Nah, ini tokoh-tokoh besar dalam hadis dan juga fiqh pada zaman itu. Dan Auza'i orang Syam, meninggal di Beirut.
dan mazhab dia pernah menjadi ikutan di Syam selama beberapa ratus tahun. Tapi kemudian sekarang sudah pupus dan sudah tak ada lagi mazhab tersebut. Di Syam sekarang ni antara mazhab Hanafi dan mazhab Syafi'i saja. Kita perlu untuk bertanya sebenarnya, kenapa satu mazhab boleh kekal, satu mazhab boleh pupus juga? Kenapa mazhab tertentu ni boleh diikuti oleh ramai orang, ramai pengikutnya dari dulu sampai sekarang? Dan ada setengah mazhab, antaranya Auza'i, mazhab siapa lagi, Sauri, mazhab Lais bin Sa'ad di Mesir. Dulu ada satu mazhab-mazhab sendiri, tapi kenapa mereka boleh pupus? Nah, ini perlu kajian mendalam berkenaan dengan macam mana idea itu berkembang. Macam mana idea itu berkembang, dan sebuah idea dia tak boleh jalan sendiri, mesti ada faktor-faktor tertentu yang membuat dia survive. Dan ini memerlukan kajian yang lebih dalam lah. Saya pernah tulis tesis dalam perkara ini, alam besar. Nah, anyway, sekarang Yahya bin Abi Katsir meriwayatkan daripada Auza'i an Ya'ish. Ya'ish ini adalah Ya'ish ibn Walid ibn Hisham ibn Muawiyah bin Uqbah ibn Abi Mu'aid. Uqbah ibn Abi Mu'aid terkenal dia, salah seorang musuh baginda Nabi dulu kan, Uqbah bin Abi Mu'aid. Nah, ini adalah salah seorang keturunan dia, dan dia Ya'ish ibn Walid meninggal dunia di Damsyik. Dia dan ayah dia dari Walid ibn Hisham tinggal di Damsyik. Nah, berkenaan dengan Ya'ish dan ayah dia, jadi kalau kita boleh nampak sekarang, Auza'i di Syam meriwayatkan daripada Ya'ish di Syam, ayah dia pun Ya'ish di Syam. Nanti Ma'dan ibnu Talha pun juga di Syam, Syami. An Abi Darda juga di Syam. Kita boleh nampak sekarang dari Abu Darda sampai ke Auza'i, Syamiyin, musalsal di Syamiyin. Tapi dari Yahya bin Abi Katsir di Yamamah, lepas tu berpindah ke Husain ibn Mu'allim di Basrah, ke Abdul Waris ibn Sa'id di Basrah, ke anak dia Abdul Samad di Basrah, terus pergi ke Nisabur. Cuma pindah hadis. Ini menunjukkan bahwa para ulama hadis kita dulu melaksanakan rihlah yang cukup luas dari satu negeri ke negeri yang lain. Nah, sekarang kita nak fokus berkenaan dengan hadis ni. Ma'dan ibnu Talha ada khilaf, tuan-tuan. Setengah perawi mengatakan Ma'dan ibnu Talha, nama dia macam sekarang, riwayat daripada Auza'i itu Ahlus Syam, mengatakan nama dia Ma'dan ibnu Talha. Tapi riwayat dari Ahlul Kufah seperti Qatadah dan lain-lain mengatakan nama dia Ma'dan ibnu Abi Talha. Beza sikit. Ma'dan ibnu Talha dan Ma'dan ibnu Abi Talha. Kata Imam Tirmizi, Ibnu Abi Talha as-sah. Yang lebih sahih adalah Ma'dan ibnu Abi Talha menurut Imam Tirmizi. Tapi setengah ulama yang lain selain Tirmizi mengatakan yang betul adalah Ma'dan ibnu Talha seperti mana riwayat Ahlus Syam. Kenapa? Sebab Ma'dan bin Abi Talha orang Syam. Tentu orang Syam yang lebih tahu siapa orang Syam, betul tak? Orang Syam mengatakan apa? Syamiyun mengatakan dia Ma'dan bin Talha. Tapi Kufiyun mengatakan Ma'dan ibn Abi Talha. Anyway, tak ada isu berkenaan dengan nama itu. Tapi bagi kita memang tak ada isu, tapi bagi muhaddisin perkara ini menjadi isu besar berkenaan dengan sama ada hadis ini sahih atau tak sahih. Sama ada orang tu benar ada ke tak ada. Perbezaan nama sama ada mengindikasikan bahawa orang tu wujud ke tak wujud. Nah, belum lagi riwayat Ya'ish an abihi, setengah perawi mengatakan tak ada abihi. Riwayat Auza'i an Ya'ish an Ma'dan direct. Setengah riwayat mengatakan Ya'ish an abihi an Ma'dan. Nah, ini kita sebut sebagai ikhtilaf, ya kan? Dan ikhtilaf ni membawa kesan kepada satu istilah yang kita sebut ittirab. Dan ittirab ni adalah salah satu bentuk hadis-hadis lemah kalau tak boleh dijamak dan dihimpun perbezaan pandangan dalam perkara ini. Nah, antara orang yang berpandangan bahawa hadis ni lemah karena ittirab adalah Imam Baihaqi. Pertama beliau mengatakan dalam kitab Ma'rifah Sunanul Asar, beliau berkata Ya'ish fihi nazar. Ya'ish ni ada masalah sikit.
Yang kedua, hadis ini pun ittirab tadi, sama ada Ya'ish an abihi atau Ya'ish an Ma'dan bin Talha. Ma'dan bin Talha sendiri pun tak jelas sama ada Ma'dan bin Talha ke Ma'dan bin Abi Talha. Dan sebab beliau mengatakan ikhtalafu fihi ikhtilafan syadidan. Hadis ini ada ikhtilaf teruk sangat. So, tidak, menurut Imam Baihaqi dia tak diterima sebagai dalil. Bagaimanapun setengah ulama coba untuk mentarjih perbezaan riwayat ini, dan mereka mengatakan antara khilaf antara Ya'ish an abihi atau Ya'ish tanpa abihi, yang betul adalah riwayat Ya'ish tak sebut abihi, ditarjih. Ini pandangan Imam Ibnu Khuzaimah. Beliau berkata innama huwa Ya'ish an Ma'dan an Abi Darda. Jadi menurut Ibnu Khuzaimah ada khilaf panjang, yang shawab, yang betul adalah riwayat Ya'ish an Ma'dan an Abi Talha, an Abi Darda. Tak ada Ya'ish an abihi. Nah, dengan demikian kata Ibnu Khuzaimah, Ya'ish berjumpa dengan Ma'dan dan hadis itu bersambung, dan riwayat yang menyebutkan an abihi kita hukum dia sebagai apa? Mazid fi muttasil asanid. Mazid fi muttasil asanid. Pelik sangat, susah sangat lah. Itulah ini saatnya kita untuk apply ilmu mustalah hadis kita di sini, betul tak? Kalau tak tahu macam ni, kita pun tak perasan apa yang nak kita bincang ni. Nah, sekarang kita nak rumuskan lah. Okey. Kita tak nak bincang terlalu berat-berat. Kesimpulan hadis ni macam mana dari segi sanad? Kesimpulannya adalah sama ada kita nak hukum ittirab, dan ittirab bermakna dhaif, dan dhaif bermakna tak boleh jadi hujah, betul tak? Atau kita hukum ittirab memang, tapi boleh ditarjih salah satu riwayat. Dan yang ditarjih itu menunjukkan bahwa sanad itu bersambung dan kita boleh terima dia sebagai sebuah dalil. Walaupun tak sampai darjat hadis sahih muttafaq alaih, tapi ini sahih yang diijtihadkan. Jadi kita terbuka perbezaan pandangan di sini. Dia punya matan sama. Matan sama. Jadi dari segi sanad saja. Nah, perbezaan ni kemudian membawa pada perbezaan fiqh. Hadis ni matan dia mengatakan, Abu Darda berkata, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qa'a fa afṭar. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam muntah lalu berbuka. Qa'a fa afṭar. Baginda Nabi muntah dan berbuka. Ini tak jadi isu. Kita sekarang bincang tentang wudu kan. Ya, muntah membatalkan puasa ke tak? Kita telah bincang kalau muntah karena sengaja, maksudnya kita buat muntah, tentulah membatalkan puasa. Akan tapi kalau muntah ni tak sengaja, dia sakit, mual dan sebagainya, lalu muntah, dia tak membatalkan puasa. Akan tapi yang jadi isu adalah baginda Nabi muntah, lalu berbuka puasa, lalu kemudian Nabi berwudu. Nah, lalu kata Ma'dan Ibn Talha, qal falaqitu Sauban fi masjid Dimashq. Saya jumpa dengan Sauban. Sauban adalah sahabat Nabi yang lain. Jadi Abu Darda sahabat Nabi di Damsyik, di Syria. Lalu Sauban pun di Damsyik. Abu Darda cerita bahwa Nabi muntah, lalu berbuka puasa, lalu berwudu. Lalu ditanya oleh Ma'dan Ibn Talhan kepada sahabat yang Nabi, yaitu Sauban, betul tak cerita tu Nabi muntah lalu berwudu? Apa jawaban Sauban? Qala sadaq, betul. Ana sababtu lahul wudu. Saya tu yang tuangkan air untuk Nabi berwudu. Maknanya Nabi berwudu, pemuntah, lalu Nabi berwudu. Soalan, adakah ini dipahami bahwa muntah membatalkan wudu? Tidak semesti. Tak clear dia istidlal dia, betul tak? Tak clear istidlal tersebut. Sebab boleh jadi Nabi buat perkara ini bukan sesuatu yang wajib. Nabi hanya melakukan perbuatan itu, bukan untuk menunjukkan satu kewajiban. Nah, ini yang disebutkan oleh Imam Ibnu Munzir dalam kitab Al-Awsat. Jadi tuan-tuan, kalau saya cadang untuk buka, nak tahu fiqh yang sebenar, pergilah ke kitab Al-Awsat karangan Ibnu Munzir. Itulah fiqh mutaqaddimin yang sebenar. Kita nak faham fiqh itu. Mazhab apa? Mazhab dia, macam mana dia jamak hadis. Dia
kita boleh sebut dia sebagai mujtahid. Walaupun As-Subki mengatakan bahwa Ibnu Munzir termasuk bagian daripada Syafi'iyah, tapi kita boleh katakan dia bukanlah Syafi'iyah macam Syafi'iyah kita. Dia Syafi'iyah yang mujtahid macam Ibnu Khuzaimah, macam Ibnu Hibban, ya kan. Dan Ibnu Munzir dia punya beberapa kitab, antara kitab yang terkenal adalah kitab Al-Ijma', khas untuk ijma, masalah ijma' saja. Dan juga ada juga dan yang paling penting juga ada kitab Al-Awsat nih. Kitab Al-Awsat dia bincang tentang semua perbahasan fiqh, diambil daripada hadis dan khilaf ulama dalam perkara tersebut, macam mana tarjih dia. Dan perbincangan ni Anda sangat cadangkan kalau pelajar belajar master untuk buat kaji manhaj Ibnu Munzir dalam Awsat. Macam mana dia mensahihkan hadis, macam mana dia mentarjih perbezaan pandangan dalam fiqh dan lain sebagainya. Dan satu perkara lagi, Ibnu Munzir An-Naisaburi. Itu yang projek kita. Kita nak buat perbincangan berkenaan dengan macam mana kita nak dapat gambaran ulama Nisabur dalam bincangan perkara ini. Ibnu Munzir adalah satu case tadi yang boleh kita kaji. Nah, kata Imam Ibnu Munzir berkenaan dengan hadis ini, walaysa yakhlu hadzal hadis min ahadi amrayn. Kata Ibnu Munzir, ada dua kemungkinan hadis ini. Sama ada hadis ini sahih atau hadis ini tak sahih. Kenapa dia cakap macam tu? Tadi kita dah cakap lah. Kandungan sanad dia bermasalah, ada ittirab dan lain sebagainya. Okeylah, ada dua kemungkinan, sama ada ittirab tu membawa kepada kontradiksi riwayat yang tak boleh dijamak sehingga membawa kepada hukum dhaif, gitu kan? Atau ittirab tu, khilaf tu kita boleh jamak. Lalu kita tarjih salah satu sanad, lalu kita sahihkan salah satu sanad tersebut. Nah, kata Imam Munzir ada dua kemungkinan, sama ada hadis ini lemah, sahih atau lemah. Kalau lemah, simple lah, kita dicek hadis itu bukan jadi dalil. Betul tak? Maknanya muntah tidak membatalkan wudhu kalau dia dhaif. Kalau dia sahih macam mana? Kata Imam Ibnu Munzir, kalaupun dia sahih, fa in kana sabitan falaysa fihi dalilun ala wujubil wudhu minhu. Kalaupun sahih, tak ada jelas dalil menunjukkan bahawa wajib berwudu daripada muntah dengan hadis ni. Lianna fil hadis annahu tawadda wa lam yazkur annahu amara bil wudu minhu. Kata Ibnu Munzir, hadis ni hanya menyebutkan bahawa baginda Nabi berwudu selepas muntah. Tak ada kalimat dalam hadis Nabi memerintahkan untuk berwudu. Masya Allah, ini fiqh ulama kita tuan-tuan. Menunjukkan bahawa menurut Ibnu Munzir dan kebanyakan fuqaha dan muhaddisin semua, sekadar perbuatan Nabi tidak bermakna wajib. Nabi buat sesuatu, tak boleh terus ditafsirkan wajib. Sebab fi'il, dilalah fi'il tidak menunjukkan wujub. Paling kurang pun dilalah fi'il menunjukkan jawaz atau istihbab. Menunjukkan bahwa harus atau sunat. Tapi wajib, tak, mesti ada dalil lain. Sebab fi'il tidak menunjukkan kewajiban. Ini yang kemudian membawa perbincangan kita pada zaman sekarang. Kalaulah fi'il Nabi tak menunjukkan wajib, sesuatu yang Nabi buat tidak menunjukkan wajib, sesuatu yang Nabi tak buat menunjukkan haram ke tak? Bincangan usul penting itu tak? Dan ini ditunjukkan oleh Ibnu Munzir. Dan kalau kita, sekali lagi, kita kalau nak faham fiqh, faham hadis, yang sebenar kembali kepada mutaqaddimin itu, kepada fuqaha dan muhaddisin kita. Macam mana al-hadis faham berkenaan dengan mengolah dalil. Dan baru kita boleh keluarkan satu buku bertajuk Usul Fiqh Indal Muhaddisin misalkan. Itu kita boleh tahu bahwa dengan cara istiqra macam ni. Dengan cara istiqra macam ni. Nah, kata Imam Munzir, sama ada sahih atau tak sahih. Kalau sahih pun tak menunjukkan dalil bahwa wajib berwudu daripada muntah. Ini dari perbincangan hadis, teman-teman. Kalau dari perbincangan fiqh macam mana? Kalaulah kita katakan hadis ni lemah, adakah tak ada dalil sama sekali untuk muntah tak mewajibkan wudu? Nah, sebelum itu kita tengok dulu macam mana kalangan ulama salaf kita melihat perkara ini. Kata Imam Tirmizi dalam Sunan,
qad ra'a ghairu wahidin min ahli al-'ilm min ashabin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim min at-tabi'in al-wudu'a min al-qai' war-ru'af. Kata Imam Tirmizi, ada setengah ulama daripada kalangan sahabat Nabi, daripada kalangan tabi'in yang berpandangan wajib wudu kalau muntah dan ru'af. Ru'af itu keluar darah di hidung. Wa huwa qaulu Sufyan ats-Tsauri wa Abdul Mubarak wa Ahmad wa Ishaq. Ini adalah pandangan Sufyan, pandangan Ibnu Mubarak, pandangan Ahmad, pandangan Ishaq. Jadi ada satu kumpulan mengatakan wajib kalau muntah, maksudnya batal wudu karena muntah dan batal wudu karena keluar darah. Wa qala ba'du ahli al-'ilm laisa fil qai' war ru'af wudu wa huwa qaulu Malik wa Syafi'i. Ada sekumpulan yang lain mengatakan tak wajib, maksudnya tak batal wudu karena muntah dan karena keluar darah. Itu adalah pandangan Malik dan Syafi'i. Maknanya Imam Tirmizi sudah ringkaskan kepada kita kesimpulan kenaan dengan perbincangan ulama dalam berkenaan dengan sama ada muntah membatalkan wudu atau tidak. Ada dua kumpulan, satu kumpulan mengatakan wajib, maksudnya batal wudu karena muntah dan batal wudu karena keluar darah. Satu kumpulan lagi tak batal. Dan kumpulan yang mengatakan tak batal adalah Imam Malik dan Imam Syafi'i. Nah, dari sini kemudian kita nampak, oke, kita boleh paham kenapa mereka boleh beza pandangan. Walaupun hadis ini disebut, ada hadis dalam perkara ini, akan tapi terbuka untuk khilaf, betul tak? Inilah luasnya fiqh kita. Walaupun ada hadis, bukan terus kita ambil, mengatakan, yang rajih adalah pandangan ini. Tak, tentu. Sebab pandangan ini, hadis tersebut masih dikhilafkan sama ada sahih ataupun tak sahih, dan membuka pada perbezaan pandangan para ulama dalam perkara ini. Oke, kalau kita kata, hadis ini lemah. Apa dalil bagi kalangan yang mengatakan bahwa muntah membatalkan wudu selain daripada hadis ini? Banyak tuan dalilnya. Antaranya adalah yang paling kuat qiyas. Qiyas dengan mengatakan macam ni. Okey, kita semua sepakat bahwa buang air besar membatalkan wudu, betul tak? Kencing membatalkan wudu. Soalan, kenapa buang air besar membatalkan wudu? Apa yang berlaku? Keluar dari itu. Bagi kita, mazhab Syafi'i katakan, karena sesuatu keluar daripada dubur, kemaluan, tempat najis. Tapi menurut mazhab Hanafi, Sufyan Tsauri, Ahlul Kufah dan lain-lain, bukan karena dia keluar daripada kemaluan, tapi sesuatu najis keluar dari tubuh. Sesuatu najis keluar daripada tubuh. Dari kemaluan, tak kemaluan tetap jadi isu. Justru, apa saja najis keluar daripada tubuh, maka dia membatalkan wudu. Macam najis yang keluar daripada kumpul dan dubur. Betul-betul. Justru darah membatalkan wudu kalau keluar daripada tubuh kita. Tadi keluar darah dari hidung kan, batal wudu. Kenapa? Keluar najis daripada tubuh. Darah kan najis. Yang kedua, muntah, najis keluar daripada tubuh kita, batal wudu. Kenapa saluran perbezaan saluran jadi kesan kalau dari bawah batal, dari atas tak batal? Maknanya ini isunya bukan tempat saluran itu keluar, akan tapi najis yang keluar daripada tubuh. Ini menjadi pandangan mereka. Adapun mazhab Syafi'i dia menolak pandangan tersebut. Dia mengatakan ini isu dia bukan najis yang keluar daripada tubuh, akan tapi saluran tuh. Justru kalaupun bukan najis yang keluar daripada saluran itu tetap batal wudu. Itu tak? Contoh, batu keluar daripada tempat kencing kita. Batal wudu tetap? Batal. Kenapa? Padahal batu bukan najis. Maknanya dia bukan najis yang keluar, jadi illah dia. Akan tapi karena sesuatu keluar daripada tempat najis itu. Misalkan angin kentut, batal tak wudu? Sepakat batal wudu. Menurut you, angin itu najis ke tak najis? Tak kan? Maknanya isu dia bukan najis keluar dari tubuh, akan tapi ilah dia adalah karena keluar daripada saluran tersebut. Dan itu adalah khilaf panjang di kalangan para
para fuqaha. Dan anda nampak dalam ucapan Ibnul Jarud, maja'a fil wudu minal qai, dia tak jazam sangat. Beza dengan bab berikutnya, bab fil wudu minan naum. Nampak tak? Wudu minan naum jazam, tegas sangat menunjukkan bahwa batal wudu kalau tidur. Kalimatnya pun fil wudu minan naum. Tapi kalimat wudu minal qai maja'a, ada kalimat maja'a. Ini tuan-tuan kena teliti sikit dalam perkara ini kan. Walaupun dia berpandangan perkara ini membatalkan wudu atau tak, akan tapi dari kalimat maja'a itu menunjukkan bahwa perkara ini tak jazam sangat, tak disepakati oleh para ulama, malah dia masih dalam perbezaan pandangan di kalangan para ulama. Oke, karena kita masuk ke hadis bab yang berikutnya. Babun fil wudu'i minan naum. Qala haddatsana Ibnu al-Muqri wa Abdullah bin Hashim wa Mahmud bin Adam. Qalu haddatsana Sufyan an az-Zuhri an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza qama ahadukum min naumihi fala yaghmis yadahu fi wudu'i hatta yaghsilaha salasan fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Qala Ibnu al-Muqri marratan haitsu batat yaduh wal haditsu li Ibnu al-Muqri. Qala haddatsana Mahmud bin Adam qala haddatsana Sufyan an Amr annahu sami'a Quraiban an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala bittu 'inda khalati Maimunata fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama min al-laili ila siqa'in fa akhadha minhu ma'an fatawadda'a wudu'an khafifan yuqalliluhu wa yukhaffifuhu. Qal fasana'tu misal alladhi sana' faqumtu an shimalihi fahawwalani an yaminihi thumma salla ma syaa Allahu an yusalliya thumma nama hatta nafakh thumma atahu al-munadi faqama ila as-salati wa lam yatawadda. Qala haddatsana Muhammad ibn Yahya wa Ahmad ibn Yusuf. Qala haddatsana Abdul Razzaq qala haddatsana Sufyan an Salamah bin Kuhailin an Quraibin an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala bittu 'inda khalati Maimunah bint al-Harith faqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-laili yusalli thumma taja'a fanama hatta nafakh qala thumma ja'ahu Bilalun fa'adhanahu bis-shalah faqama fa shalla wa lam yatawadda. Qala haddatsana Ya'qub bin Ibrahim ad-Dawraqi qala haddatsana Yahya bin Sa'id an Ibn Ajlan qala sami'tu abi yuhadditsu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tanamu aini wa la yanamu qalbi. Ini ada 4 hadis berada dalam satu bab dan kita kena tengok macam mana hubungan setiap hadis dengan hadis-hadis yang lain. Dan sebab kaedah yang Anda bagi selalu kan bahwa susunan hadis itu bukan kebetulan, tapi dia disusun dengan susunan yang rapi daripada seorang al-hadis. Nah, bab ni, bab fil wudu minan naum. Pertama kita analisis tajuk yang dia bagi. Beliau mengatakan babun fil wudu minan naum. Dia tak sebut maja'a atau dia tak katakan nanti maruwiya fil wudu minan naum, betul tak? Tapi dia mengatakan babun fil wudu minan naum. Macam tegas sangat. Bab kewajiban wudu karena tidur. Maknanya tidur membatalkan membatalkan wudu. Nah, ini seolah-olah menunjukkan bahwa perkara ini adalah perkara yang disepakati oleh para ulama. Betul tak? Disepakati oleh para ulama. Adakah perkara itu sedemikian? Kita rujuk dan kita kena tahu juga tuan-tuan bahwa Ibnul Jarud apabila dia tulis buku ini, dia bukan tulis tanpa pengetahuan apa yang berlaku sebelum dan pada masa dia, betul tak? Dia mesti tahu bahwa ulama bincang tentang perkara ini macam mana dan apa yang telah berlaku dalam perbincangan para ulama tersebut. Dan untuk tahu apa yang berlaku, ini yang selalu ada katakan bahwa kita belajar baca kitab hadis pun kena tahu konteks penulisan hadis itu, konteks penulisan kitab hadis itu. Sebab kitab hadis dia bukan ditulis, dia bukan turun dari langit, betul tak? Tapi dia adalah ciptaan dan hasil daripada budaya manusia. So kita kena tahu bahwa apa kira-kira yang nak disampaikan oleh penulis buku ini.
dengan cara bab-bab dan dengan cara susunan-susunan, sebab ahlul hadis dia tak banyak cakap. Dia coba kasih isyarat, dia kasih kod-kod. Itu yang menariknya belajar ilmu hadis. Kita jadi teliti, kemudian pikir apa yang dia nak sampaikan pada kita. Nah, sebab ahlul hadis memang dia tak suka banyak cakap. Kenapa? Dia nak hadis Nabi saja. Tapi tentulah susunan tu kita akan sedar pandangan dia macam mana. Dan apa namanya, that's why saya katakan baca kitab, try untuk paham yang disampaikan oleh penulis kitab. Jangan you guna kitab untuk sampaikan apa yang ada dalam kepala kita. Beza, gunakan kitab untuk, itu namanya eksploitasi kitab. Kita exploit kitab untuk sampaikan agenda kita sendiri. Itu sepatutnya kita paham apa yang nak disampaikan oleh penulis kitab. Nah, sedikit berkenaan dengan background perbahasan perkara ini. Kita rujuk kepada Imam Tirmizi. Sebab Imam Tirmizi adalah al-hadis yang banyak berbincang tentang fiqh. Kata Imam Tirmizi, ikhtalafal ulama fil wudu'i minan naum. Fara'a aktsaruhum an la yajiba alaihi al-wudu' idza nama qa'idan aw qa'iban hatta yanama muttaji'an. Kata Imam Tirmizi, para ulama khilaf berkenaan dengan sama ada wajib berwudu karena tidur atau tak. Kebanyakan mereka mengatakan tak wajib wudu, tak wajib berwudu, maksudnya tak batal wudu untuk orang yang tidur duduk atau tidur berdiri, melainkan kalau tidur berbaring. Wabihi yaqulu Sauri wa Ibnu Mubarak wa Ahmad. Ini adalah pandangan Sauri. Tuan-tuan kalau baca kitab Tirmizi, dia akan sebut Sauri. Sauri adalah satu, tadi kita bincang, dia punya mazhab sendiri kan, mazhab Sufyan as-Sauri di Kufah. Sebenarnya apa yang disebut dari berkenaan dengan Sufyan as-Sauri, itu juga adalah pandangan Imam Abu Hanifah. Pada zaman sekarang kita sebut mazhab Hanafi, itu tak? Zaman dahulu sebut mazhab Ahlul Kufah. Pandangan Sufyan as-Sauri mewakili pandangan mazhab Imam Abu Hanifah. Dan kalau kita terbiasa sekarang mazhab 4 lah, mazhab Hanafi, Maliki, Hanbali, dan Syafi'i, itu tak? Nah, Imam Tirmizi dia tak sebut pun mazhab Abu Hanifah, dia cuma sebut hadza qaul Syafi'i, qaul Ahmad, qaul Malik, qaul Sauri, qaul Ishaq. Kenapa dia tak sebut qaul Abu Hanifah? Itu satu pertanyaan besar, tuan-tuan. Sebab dia melihat bahwa kalau Abu Hanifah adalah ahlul ra'i dan dia tak suka untuk masukkan perbahasan ahlul ra'i dalam hadis dia, dalam kitab hadis dia. Tapi pandangan Abu Hanifah diwakili oleh pandangan Sufyan as-Sauri. Sebab dia adalah Ahlul Kufah. Dan kalau tuan-tuan pergilah ke Syamilah, lalu buat bahas, letak nama Abu Hanifah berapa kali keluar dalam Sunan Tirmizi. Anda jumpai cuma 2 aja. Jumpai 2. Maknanya dia tak tengok mazhab Abu Hanifah itu sebagai rujukan, sebab ada ada dispute antara Ahlul Hadis dengan Ahlul Ra'i pada zaman itu. Tapi sekali lagi Anda boleh katakan bahwa mazhab Abu Hanifah telah diwakili oleh As-Sauri dalam kitab Sunan At-Tirmizi. Sebab ini adalah mazhab Ahlul Kufah. Nah, sekarang kata Imam Tirmizi, khilaf ulama sama ada tidur membatalkan wudu atau tak. Dan kebanyakan ro'a aksaruhum, kebanyakan ulama berpandangan bahwa tidur tidak membatalkan wudu melainkan kalau tidur berbaring. Jadi kalau tidur qa'idan berdiri, atau qa'iman, qa'idan duduk atau berdiri tak batal. Apa dalilnya? Apa pandangan siapa nih? Pertama ini pandangan Sufyan as-Sauri. Juga pandangan Imam Ibnu Mubarak. Ibnu Mubarak juga tentu dia punya mazhab sendiri, dan mazhab dia hampir sangat rapat dengan mazhab Abu Hanifah dan mazhab Sauri, sebab dia dekat rapat dengan Imam Abu Hanifah. Dan juga Imam Ahmad bin Hanbal. Walaupun Imam Ahmad al-hadis, akan tapi dia duduk di Irak. Duduk di Irak, ramai murid-murid murid-murid Abu Hanifah di Irak, betul tak? Dan memanglah Irak adalah tempat markasnya al-Irak, Imam Abu Hanifah, murid-murid Abu Hanifah. Dan ini pandangan Sauri, Mubarak, dan Ahmad. Maknanya, kesimpulannya, kebanyakan ulama berpandangan macam itu. Tidur tidak batalkan wudu, melainkan kalau berbaring. Tidur berdiri, tak batal. Tidur duduk, tak batal. Tidur rukuk, tak batal. Tidur sujud, tak batal. Kawan-kawan Anda sering di pondok dulu,
bangun awal-awal, kejut salat subuh kan. Terus bangun ngantuk-ngantuk, kemudian dia salat subuh, ramai orang-orang udah bangun, rakaat kedua dia masih sujud, dia panjangkan sujud dia. Bukan karena khusyuk banget, akan tapi karena tertidur dalam salat. Menurut mazhab Abu Hanifah dan Ahlul Kufah nih, tidur sujud tak batalkan wudu. Sebab yang membatalkan wudu adalah hatta yanama muttaja'an. Kalau dia tidur baring, baru membatalkan wudu. Dan kata Imam Tirmizi, ini adalah pandangan kebanyakan ulama. Ro'a aksaruhum, kebanyakan para ulama. Qala ba'duhum, ada setengah ulama lain mengatakan, idza nama hatta ghalaba ala aqlihi wajaba alaihi wudu, wa bihi yaqul Ishaq. Ishaq ibn Rahuyah, kawan rapat dengan Ahmad bin Hanbal, beliau berpandangan tidur nih dalam bentuk apa saja asalkan hilang sedar terus batal. Sama ada baring ke tak berbaring. Betul tak? Ini pandangan Ishaq. Ada lagi pandangan lain, yaitu pandangan Imam Syafi'i. Wa qala Syafi'i, man nama qa'idan fara'a ru'yan aw zalat maq'adatuhu liwasanin naum fa alaihi wudu. Kata Imam Syafi'i, kalau tidur dalam keadaan duduk dan tidak beralih, beranjak daripada tempat duduk dia, maka tak batal, walaupun dia nyenyak. Akan tapi kalau dia tidur, nyenyak, kemudian bergeser daripada tempat duduk dia, baru batal wudu. Jadi ini khilaf pandangan ulama, dan kita bayangkan sekarang ini tuan-tuan, Imam Abu Muhammad al-Jarud, dia tahu khilaf nih. Betul tak? Dia tahu khilaf nih. Antara yang mengatakan tak batal wudu melainkan berbaring, antara yang mengatakan batal wudu berbaring tak berbaring, atau tak batal wudu melainkan kalau duduk. Itu pandangan Imam Syafi'i. Sekarang kita tanya, apa pandangan Imam Ibnu Jarud? Babun fil wudu ibn naum, beliau menyebutkan hadis yang pertama, hadis daripada Sufyan an-Zuhri an Abi Salama an Abi Hurairah. Sufyan ini siapa? Sauri ke Uyainah? Uyainah. Pandai lah. Sekarang udah boleh lah jadi al-hadis lah pas. Sufyan ini Ibnu Uyainah. Kenapa? Anak murid Zuhri. Dan tengok juga Ibnul Muqri, yaitu Muhammad bin Abdullah bin Yazid, pun mengambil hanya daripada Sufyan al-Thawri. Juga Mahmud Ibnu Adam, dia adalah murid Ibnu Uyainah. Jadi kalau tengok Ibnul Muqri dan Mahmud bin Adam, dia murid Sufyan bin Uyainah, dan Zuhri pun adalah guru daripada Sufyan bin Uyainah. Justru kita boleh identify bahwa Sufyan di sini adalah Sufyan Ibnu Uyainah. Oke, ada peningkatan satu darjat, satu langkah menuju ke alul hadis. Boleh bezakan Sufyan bin Uyainah dengan Sufyan Tsauri. Beliau meriwayatkan daripada Abu Salamah an Abu Hurairah, dan hadis ini sahih. Beliau mengatakan, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza qama ahadukum bi naumihi fala yaghmis yadahu fi wudu'i hatta yaghsilaha salasan. Apabila salah seorang kamu, kata Nabi, bangun daripada tidur, jangan masukkan tangannya ke dalam air wudu hingga dia membasuhnya 3 kali. Mananya dikaitkan erat antara bangun tidur dengan wudu. Betul tak? Kaitan erat antara bangun tidur dengan wudu. Seolah-olah menjadi satu perkara yang tak dipertanyakan lagi lah. Justru Nabi sudah menjadi satu kebiasaan para sahabat dan Nabi SAW sendiri, bangun tidur wudu, bangun tidur wudu. Justru Nabi nak ingatkan, bangun tidur jangan segera masukkan tangan ke air wudu sebelum dibasuh 3 kali. Ini menjadi dalil bagi Ibnu Jarud, seolah-olah dia mengatakan nih dalil menunjukkan bahwa tidur membatalkan wudu. Secara mutlak dia tersebut duduk dan lain sebagainya. Ini pandangan Ishaq bin Rahuyah tadi kan. Fa innahu la yadri aina batat yaduhu. Sebab dia tak tahu di mana tangan dia bermalam. Ini sebenarnya nanti kita akan bincang pada bab yang lain. Sebab larangan Nabi untuk masukkan tangan ke tempat wudu, air wudu, sebab air wudu pada zaman Nabi diletakkan di bekas kan. Bekas tu kurang daripada 2 kulah. Kalau tangan dimasukkan ke sana dan di tangan tu ada kotoran, najis, bukan najis lah. Nabi larang perkara tersebut. Nah, ini menunjukkan banyak hukum kita boleh keluarkan, antaranya adalah air sedikit boleh rusak
karena najis dan lain sebagainya. Nabi mengatakan innahu la yadri aina batat yadu. Dia tak tahu tangannya tidur di mana. Apa kena mengena? Sebab ini kena mengena dengan konteks Ahlul Hijaz. Yang pertama, mereka kebanyakannya adalah beristinja dengan batu. Tak beristinja dengan air. Bahkan lagi teman-teman kalau baca di kitab di Tamhid Ibn Abdul Bar, beliau meriwayatkan ucapan dari Sa'id bin Musayyab. Kata Sa'id, wudu istinja laki-laki adalah dengan batu. Maknanya kalau you betul-betul laki-laki istinja dengan batu. Kita sekarang istinja dengan air atau kompor sebenarnya pada zaman dahulu. Nah, zaman sekarang kita tak batu pun pakai tisu, betul tak? Nah, apa kesan istinja dengan batu atau tisu? Dia tak bersih betul-betul. Dia hanya kurangkan kadar najis. Najis masih ada, tapi dimaaf, betul tak? Nah, kalau orang yang macam ni lalu tidur, apalagi di Hijaz yang panas, berapa degree di Hijaz ada lebih daripada 35 derajat Celcius atau bahkan masuk 40 dan lain sebagainya kan. Nah, tidur panas begitu akan berpeluh. Peluh, mungkin air peluh itu akan terkena tempat najis tersebut. Dan kita tidur, kita tak sedar, jangan lagi tidur kita bergaruk lah, tangan ke sana kiri. Itu kata Nabi, kamu tak pasti, jangan-jangan tangan tu menyentuh najis tadi. Kalau najis tu masih berada di tempat najis tu, dimaaf. Tapi kalau sudah beralih, sudah tak dimaaf lagi. Justru tangan yang terkena najis, masuk ke air, terus salah air tu sudah tak jadi kira sebagai betul najis. Itu perbincangan berkenaan dengan najis, nanti kita akan bincang dalam kesempatan lain. Poinnya adalah, cumana Imam Ibnu Jarud keluarkan dalil dari hadis ini bahwa tidur membatalkan wudu, mewajibkan wudu, betul tak? Membatalkan wudu, jadi kalau bangun tidur nak solat kena wudu semula. Itu dari dilalah macam ni. Dilalah macam ni. Hadis yang pertama, jadi Imam Ibnu Jarud jelas pandangannya bahwa wudu membatalkan wudu, tidur membatalkan wudu. Hadis kedua apa kena mengena? Hadis kedua tuan-tuan apa yang nak beliau bawakan? Pertama kita tengok sanad dia, haddatsana Mahmud ibnu Adam, qala haddatsana Sufyan an Amr. Sufyan siapa lagi? Amr ni Amr ibn Dinar. Amr ibn Dinar, Sufyan ni Sufyan ibn Uyainah. Dia orang yang paling rapat dengan Amr ibn Dinar. Juga macam sebelum ni kan Mahmud bin Adam riwayatkan Sufyan bin Uyainah juga, betul tak? Okey. Ini adalah Sufyan bin Dinar. Sufyan bin Uyainah. An Amr, itu Amr bin Dinar. Kita dah bincang Amr bin Dinar belum? Belum. Apa nanti di masa yang lain kita akan bincang bahwa beliau adalah seorang pakar hadis yang ada di Mekah, Syekhul Haram kita sebutnya. Betul tak? Dia Syekhul Haram selepas Ibn Abbas. Dan dia guru untuk Ibnu Jurayj, Syekhul Haram selepas dia. Syekhul Haram selepas Ibnu Jurayj adalah Sufyan bin Uyainah. Selepas tu baru kemudian Imam Syafi'i yang ada di Mekah. Nah ini Amr ibn Dinar. Sufyan an Amr, confirm dia adalah Sufyan bin Uyainah. Kalau Sufyan as-Sauri riwayatkan daripada Amr bin Dinar, dia akan sebut Sufyan as-Sauri. Sebab Sauri jarang riwayatkan daripada daripada Amr bin Dinar. Yang banyak adalah Sufyan bin Uyainah. Justru kalau Sufyan saja, confirmlah Sufyan bin Uyainah. Annahu sami'a Quraiban. Quraib adalah maula Ibnu Abbas. Thiqah. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata, bittu 'inda khalati Maimunah. Hadis ini tak ada khilaf tuan-tuan, sahih. Sanad dia sangat sahih. Ibnu Abbas berkata, bittu 'inda khalati Maimunah. Saya pernah menginap di rumah khalah saya, saudara perempuan makcik saya, yaitu Maimunah. Maimunah adalah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama min al-lail ila siqa. Satu malam saya nampak Rasulullah bangkit dari tempat tidur, kemudian berjalan ke arah siqa. Siqa ini tempat air yang digantung. Jadi tempat simpanan air Nabi ambil macam kita kendi atau apa yang digantung di dinding. Jadi Nabi ambil untuk berwudu. Fa akhadha minhu ma'an fatawadda'a wudu'an khafifan yuqalliluhu wa yukhaffifuhu. Nabi ambil air daripada tempat tersebut, kemudian Nabi berwudu dengan ringan wudu itu. Jadi dia tak berlebih-lebih sampai basah-basah sangat tak.
yang cukup-cukup saja. Sebab sejuk aja. Hah? Sebab sejuk. Sebab air tak banyak, betul tak? Sebab air itu sejuk, saya rasa tak terlalu sejuk sangat, tapi air tak banyak. Memang Nabi selalu wudu sangat jimat kan. Qal fasana'tu misla alladhi sana'. Kata Ibn Abbas, saya nampak Nabi buat macam tu, saya pun buat macam yang Nabi buat. Waktu itu Ibn Abbas masih umur 7 tahun, 8 tahun, masih kecil. That's why Nabi doakan, happy sangat tengok Ibn Abbas macam tu. Nampak macam budak ni pandai. Jadi dapat doakan untuk dia. Fasana'tu misla alladhi sana' faqumtu an shimalihi fahawwalani an yamini. Saya jadi makmum di belakang Nabi yang tengah salat, saya berdiri di sebelah kiri Nabi. Nabi arahkan, pindahkan Ibn Abbas kemudian ke arah kanan. Sebab kalau kita salat berdua, makmum ada sebelah kanan. Summa sallama sya'allah an yusalli. Kemudian Nabi salat, berapa banyak yang Nabi nak salat. Salat Nabi biasalah tuan-tuan, di Ramadan atau bukan Ramadan, tak lebih daripada 11 atau 13 rakaat. Tapi jangan tanya panjangnya, jangan tanya panjangnya. Kalau Masya Allah ni maksud dia. Maksudnya Masya Allah, kita tak boleh kira lah berapa lah. Panjangnya dah. Summa nama hatta nafakh. Kemudian Nabi tidur selepas salat. Salat tahajud. Hatta nafakh. Hatta nafakh maksudnya apa? Sampai mengeluarkan suara. Bukanlah dengkur. Akan tapi suara nyenyak sangatlah. Suara orang tidur lah. Menunjukkan bahwa Nabi betul-betul tidur. Bukan tidur-tidur ayam. Bukan tidur baring-baring. Bukan. Betul-betul tidur. Nyenyak. Summa atahul munadi faqama ila salah walam yatawadda. Kemudian datang Bilal bagi tahu waktu subuh telah masuk. Nabi kemudian bangkit untuk salat dan tak wudu semula. Maknanya apa? Dalil ini menunjukkan apa tahu? Nabi tidur tak wudu. Maknanya tidur batalkan wudu ke tak? Berbeza tak dengan hadis pertama? Beza, betul tak? Ini yang nak dibawa oleh Imam Ibn Jarud, bahwa hadis pertama menunjukkan hadis ini wudu membatalkan tidur membatalkan wudu. Hadis kedua seolah-olah tidak membatalkan wudu. Nanti Ibnu Jarud akan sebutkan bahwa hadis ini khusus untuk Nabi saja. Hukumnya adalah hukum yang saya sebut di hadis pertama. Jangan sampai nanti ada orang datang pada kita katakan awak kata tidur tak membatalkan wudu, awak kata tidur membatalkan wudu. Ya, ini Nabi tidur tapi tak batal wudu, dia akan explain bahwa itu khas untuk Nabi. Jadi kita kena tahu bahwa susunan hadis itu nanti kita akan tengok cuma Ibnu Jarud nak buat. Nah, hadis yang ketiga. Beliau mengatakan haddatsana Muhammad bin Yahya wa Ahmad bin Yusuf. Qala haddatsana Abdul Razzaq. Qala haddatsana Sufyan an Salamah bin Kuhail an Quraib an Ibn Abbas. Hadis yang macam pertama juga, hadis yang kedua juga. Betul tak? Riwayat daripada Ibn Abbas, daripada Quraib, daripada Ibn Abbas, tapi menerusi jalan yang lain. Salamah. Yaitu Sufyan an Salamah bin Kuhail. Sufyan. Sufyan ni soalan, Sufyan mana? Uyainah ke Sauri? Salamah. Tricky. Hah? Sauri. Sauri. Kenapa? Abdul Razzaq. Salamah Abdul Razzaq. Yang kedua Salamah bin Kuhail Al-Kufi. Itu juga adalah Sufyan Sauri yang banyak meriwayatkan dari hadis daripada dia. Kalau kita udah dua kali tengok Sufyan Ibn Uyainah saja, sekarang ini Sufyan As-Sauri. Daripada Salamah bin Kuhail, Siqah, daripada Quraib bin Abbas macam tadi juga. Tengok apa beza hadis yang Sufyan bin Uyainah dengan hadis Sufyan As-Sauri. Kata Ibn Abbas, bittu inda khalati Maimunah bintil Haris. Saya menginap di rumah makcik saya Maimunah bintil Haris, sama macam tadi. Faqama Nabi sallallahu alaihi wasallam min al-laili yusalli. Baginda bangun untuk solat di tengah malam. Summa taja'a fanama hatta nafakh. Nabi kemudian berbaring lalu tidur sampai bersuara. Nyenyak tidur Nabi. Apa beza dengan hadis yang pertama? Hadis yang kedua ni sebut hadis yang kedua ni menyebutkan ittaja'a. Tadi kita berbincang. Kalau kita tak tahu konteks perbincangan, apa dia nak bawa? Dia nak bawa kalimat ittaja'a ni. Apa pentingnya kalimat ittaja'a? Ittaja'a ni berbaring. Kita tadi sudah cakap bahwa pandangan Ahlul Kufah, tidur tidak membatalkan wudu sama ada duduk atau berdiri, melainkan kalau berbaring. Betul tak? Kalau berbaring, batal. Tak berbaring,
tak batal. Kenapa dia nak bawa hadis ni? Hadis ni menunjukkan bahwa Nabi sudah berbaring pun Nabi tak bangun solat berwudu semula. Betul tak? Jadi kalau ada orang cakap hadis pertama, mungkin Nabi tidur ni tak berbaring. Betul tak? Itu sebabnya Nabi bangun, lalu tak berwudu semula. Nabi tidur, ya tidur, tapi tak disebutkan Nabi berbaring, tidur berdiri, atau duduk kan? Betul tak? Hadis yang kedua menunjukkan Nabi tidur dalam keadaan berbaring, tapi tetap tak batal wudu Nabi. Jadi tak ada peluang untuk orang menggunakan hadis pertama untuk mengatakan bahwa Nabi mungkin tidur dalam keadaan duduk tak berbaring. Tak, hadis riwayat yang lain menunjukkan bahwa Nabi berbaring pun. Tapi tetap Nabi tak berwudu semula ketika sholat. Jelas entah. Nah, hadis yang ketiga kemudian menjelaskan apa maksud hadis yang kedua dan ketiga tadi. Hadis yang keempat berkata, Haddatsana Ya'qub bin Ibrahim ad-Dawraqi, qala haddatsana Yahya ibn Sa'id al-Qattan, an Ibn Ajlan, Muhammad bin Ajlan al-Madani, siqah, sami'tu abi, ayahnya adalah Ajlan pun siqah juga, riwayat rijal Muslim, yuhaddisu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tanamu aini wa la yanamu qalbi. Mataku memang tidur, tapi hatiku tak tidur. Ini beza Nabi dengan manusia yang lain. Kalau kita tidur, hati tidur, mata pun tidur, betul tak? Tapi kalau Nabi, mata saja tidur, akan tapi hati tak tidur. Itu sebabnya Nabi tak batal wudu. Walaupun Nabi tidur, hatta nafakh, betul tak? Ataupun Nabi tidur, muttaji' dalam keadaan berbaring. Sebab Nabi beza. Seolah-olah Imam Ibnu Jarud katakan, jangan jadikan perbuatan Nabi ini menjadi dalil menunjukkan bahwa tidur tidak membatalkan wudu walaupun berbaring ataupun tak berbaring. Kenapa? Sebab hadis ini khas untuk Nabi sahaja. Hukum yang sebenarnya berkenaan dengan tidur adalah dia membatalkan wudu. Jelas tak? Tengok susunan ni tricky, betul tak? Kalau kita tak teliti satu persatu, kita tak nampak jelas apa yang dia nak sampaikan dalam perkara ni. Nah, lepas ni jangan baca kitab hadis macam dulu lagi. Terutama hadis-hadis karangan ulama kita mutaqaddimin. Itu Imam Abu Daud ke Tirmizi, kemudian Tirmizi alhamdulillah senang, dia explain banyak. Setiap hadis dia akan sebut apa hukum dia, kemudian khilaf ulama di situ kan. Tirmizi paling senang. That's why ulama mengatakan Tirmizi lebih sesuai untuk para mubtadi'in. Tapi Bukhari Muslim, you tak boleh approach macam tu. Bukhari Muslim tricky. Banyak kod-kod yang kita kena huraikan terlebih dahulu. Sebab dia tak banyak cakap. Dia isyarat. Begitu juga Imam Muslim, lagilah banyak. Dia tak banyak cakap. Lalu kemudian Nasa'i, macam tu. Dan sekarang kita coba analisis kandungan kitab hadis. Ibnu Muntaqa macam tu juga, agar kita boleh apply dalam kitab-kitab hadis yang lain. Sebab beza tuan-tuan antara orang belajar hadis, membaca kitab hadis, dengan orang yang tak ada takhasus dalam hadis, nak cakap berkenaan dengan ilmu hadis. Mesti ada beza lah, betul tak? Kalau sama buat apa ambil PhD dan master? Kelas-kelas keluar ceramah macam tu juga, baca kitab macam tu juga, tak ada beza. Buat apa lama-lama ambil pengkhususan, betul tak? Dalam ilmu. Jadi sekarang, alhamdulillah, kita dah ada perbezaan sedikit daripada orang-orang yang lain. Okey. Kita akan tambah lagi. Hadis yang pertama tu dia seakan ada arahan. Seakan ada arahan. Hadis yang bawah ni, yang perbuatan Nabi dengan Ibn Abbas ni, seakan tak ada arahan. Sebab tu menandakan khususiat. Macam tu kan? Tak. Khusus tu sebenarnya juga dulu. Khususiat tu di belakang tulas yang Nabi katakan tanamu aini wala yanamu qalbi. Itu yang menunjukkan dalil bahwa hadis Ibn Abbas adalah khususiat untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas. Oke, kita tambah lagi. At-taharatu lil mughma alaih. At-taharatu lil mughma alaih. Qala haddatsana Muhammad bin Yahya, qala haddatsana Muawiyah ibn Amr. Qala haddatsana Zaidah, qala haddatsana Musa ibn Abi Aisyah an Ubaidillah ibn Abdullah qala dakhaltu ala Aisyah radhiyallahu anha faqultu laha ala tuhaddithini
an maradi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Qalat bala. Thaqula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqal asalla an-nas faqulna la hum yantazirunaka ya Rasulullah. Faqala da'u ila ma'in fil mikhdab. Qalat fafa'alna فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس فقلنا لا وهم ينتظرونك يا رسول الله فقالوا ضعوا لي ماء في المخضب. Sorry, yang pertama tadi ضعوا لي ماء في المخضب, bukan ضعوا إلى ماء. Silap. Dulu betul. ضعوا لي ماء في المخضب ففعلنا. قالت فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس فقلنا لا هم ينتظرونك يا رسول الله. فقال ضعوا لي ماء في المخضب ففعلنا. قالت فاغتسل ثم ذهب لينوء فأغمي عليه ثم أفاق فقال أصلى الناس فقلنا لا هم ينتظرونك يا رسول الله. قالت والناس عقوف في المسجد ينتظرون رسول الله صلى الله عليه وسلم لصلاة العشاء الآخرة. قالت فأرسل إلى أبي بكر رضي الله عنه أن يصلي بالناس. Bab berikutnya adalah taharah lil mughma alaih. Bagaimana bersuci untuk orang yang pingsan. Ada kaitan tak antara pingsan dengan tidur? Ya, sama-sama hilang akal, tidak? Tidur hilang akal, pingsan hilang akal. Cuma pingsan dia lebih hilang akal daripada tidur. No. Nah, hukum tidur tadi kita mengatakan menurut Ibnu Jarud dia membatalkan wudu, nampak macam secara mutlak, betul tak? Membatalkan wudu secara mutlak. Nah, sekarang kalau dan batalkan wudu cukup wudu saja untuk untuk kalau nak salat. Sekarang kalau orang pingsan, adakah hukumnya macam tidur juga ke tak? Beliau membawakan sebuah hadis riwayat dari Muhammad bin Yahya. Qala hadatsana Muawiyah bin Amr, ada masalah Muawiyah bin Amr. Qala hadatsana Zaidah. Zaidah ni tuan-tuan, Zaidah Ibnu Qudamah Al-Kufi, imam siqah sabat. Dan hadis ni memang madar isnad dia adalah Zaidah. Qala hadatsana Musa ibn Abi Aisyah. Musa bin Abi Aisyah pun imam di Kufah, sangat saleh, siqah. Sufyan Ats-Tsauri puji dia. Kalau orang dipuji oleh Sufyan Ats-Tsauri maknanya bukan calang-calang, betul tak? Dia paling kurang pun saleh dia tak diragukan oleh Sufyan Ats-Tsauri. Dan bahkan ada satu kelebihan Musa bin Abi Aisyah ni tuan-tuan. Kata Imam yang meriwayatkan hadis kata Imam An-Nasa'i, beliau kata imam yang lain beliau mengatakan idza ru'ya dzikrullah. Setiap kali kalau kita nampak dia kita akan ingat Allah Subhanahu wa taala. Oh, salehnya. Kalau kita nampak orang lain ingat hutang, kalau tengok dia macam ya Allah, lupa kita semua perkara dunia, tengok muka dia pun ingat Allah Subhanahu wa taala. An Ubaidillah bin Abdullah. Ubaidillah bin Abdullah tuan-tuan adalah Ubaidillah bin Abdullah bin Utbah bin Mas'ud. Ya, dia termasuk dari fuqaha sab'ah juga. Faqih besar di Madinah. Qal dakhaltu ala Aisyah. Aku masuk ke rumah Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ini lepas baginda meninggal dunia. Faqultu laha, aku berkata kepada Siti Aisyah, ala tuhadditsini an maradi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wahai Siti Aisyah, tolong ceritakan kepada saya berkenaan dengan sakitnya baginda Nabi sebelum meninggal dunia. Qalat bala, kata Siti Aisyah, okey, saya akan ceritakan. Saqula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu hari baginda rasa berat sangat, karena sakit baginda makin berat. Jadi Rasulullah sangat berat pada hari itu, karena sakit makin parah. Faqala asallan nas, baginda lalu bertanya, orang ramai dah salat ke belum? Ini salat Isya. Jadi para sahabat siap sudah masuk waktu salat, mereka tunggu, baginda belum keluar. Baginda pun bertanya, orang ramai dah salat ke belum? Faqulna la hum yantazirunaka ya Rasulullah. Para istri Nabi mengatakan, belum Rasulullah. Mereka tengah menunggu baginda. Faqala da'u li ma'an fil mikhdab. Kata Nabi, letakkan untuk saya air di mikhdab. Mikhdab itu tempat bekas air lah istilah kita. Coba tuangkan air di tempat bekas air itu.
Qalat fafa'alna. Kata Siti Aisyah, kami pun lakukan yang Nabi perintahkan, letak air di bekas, faghtasala, Nabi pun mandi di bekas itu. Summa dhahaba liyanu'a fa ughmi alaih. Kemudian Nabi dhahaba liyanu. Yanu tuan-tuan ni nak bangkit. Bangkit tapi dengan susah, itu namanya yanu. Macam dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala cerita berkenaan dengan Qarun, wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulul quwwah. Jadi kata Allah Subhanahu wa taala, kami bagi kepada Qarun kunci-kunci dia saja dipikul oleh orang ramah, orang yang kuat, bangkit dengan susah. Maknanya beratnya tuh, nak bangkit tuh susah. Karena angkat kuncinya. Macam kita angkat beban di tempat di gym atau apa kan, angkat berat sangat. Itu namanya bangkit dengan susah tuh, macam tuh. Bangkit karena berat sangat susah. Nah, Nabi SAW macam tuh mandi, lepas tu Nabi nak bangkit, nampak macam berat dan susah sangat. Fa'ughmi alaih, lalu Nabi pingsan. Masya-Allah. Summa afaq, berapa lama kemudian Nabi sedarkan diri. Faqala asallan nas, Nabi tanya lagi, orang ramai dah solat ke belum? Faqulna la, hum yantazirunaka ya Rasulullah. Kami jawab, belum Rasulullah, mereka menunggu baginda. Faqal da'u li ma'an fil mikhdab. Fafa'alna. Qalat faghtasala thumma dhahaba liyanu'a fa ughmi alaih. Jadi 2 kali. Nabi suruh untuk siapkan air, Nabi kemudian mandi, Nabi nak bangkit, pingsan. Maknanya Ibnu Jarud faham dari sini apa? Pingsan, lalu Nabi nak salat, bukan wudu tapi mandi. Betul tak? That's why beliau mengatakan bab taharah lil mughma alaih. Orang yang untuk orang yang pingsan, dia bukan macam wudu, bukan macam tidur. Kalau tidur cukup wudu saja, tapi kalau orang yang pingsan, mandi. Nah, kali yang ketiga pun macam tu, Nabi selepas pingsan, summa afaqa, faqala asallan nas, faqulna la, hum yantazirunaka ya Rasulullah, faqal da'u li ma'an fil miqtab, fafa'alna, qalat faghtasala, summa dhahaba liyanu'a fa ughmi alaih. ثم أفاق فقال أصلى الناس فقلنا لا هم ينتظرونك يا رسول الله قالت والناس عقوف في المسجid. Kata Siti Aisyah, orang ramai tengah berdiri, uquf di masjid, tengah berdiri di masjid. Yantaziruna Rasulullah SAW di salatil isya'il akhirah, tunggu Nabi untuk keluar melaksanakan salat isya. Nabi pingsan 3 kali, mandi pingsan lagi, mandi pingsan lagi. Akhirnya qalat fa arsala ila Abu Bakar, akhirnya Nabi suruh Sayyidina Abu Bakar an yusalliya bin nas, untuk jadi imam. Nah, ini kesimpulan kisah itu, dan poin kita sekarang adalah menurut Ibnu Jarud, dari sini kita boleh nampak apa? Bahwa orang yang pingsan lalu sedarkan diri, kalau dia nak salat tak cukup berwudu saja, akan tapi mandi sebagaimana yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Soalan, adakah pandangan ni pandangan fuqaha dan al-hadis yang lain? Ini tak jumpa perkara ni yang disokong oleh pandangan fuqaha dan al-hadis yang lain. Menurut kebanyakan ulama, antaranya adalah Imam Ibnu Khuzaimah, dia adalah seorang pakar hadis dan juga pakar faqih. Beliau berpandangan bahwa hadis ini tidak menunjukkan wajib mandi kalau orang pingsan. Akan tapi hadis ini hanya menunjukkan sunat saja. Dia tak menunjukkan kewajiban. Akan tapi hanya sunat saja. Yang wajib adalah wudu, bukan mandi. Beliau lalu kemudian membawa sebuah hadis, riwayat daripada Ma'mar, daripada Zuhri, daripada Urwah. Kalau ini daripada Ubaidullah bin Abdullah bin Utbah kan. Tapi riwayat daripada Urwah an Aisyah menunjukkan bahwa Nabi ketika sakit nih, baginda mengatakan, sabbu alayya min sab'i qirabin lam tuhallal awqiyatuhunna la'alli astarih fa'ahadu ilan nas. Jadi kata Ibnu Khuzaimah, Rasulullah nak mandi supaya istirahat, dia nak rasakan segarkan tubuh. Jadi bukan satu kewajiban untuk menunjukkan bahwa dia hadas besar, bukan kan?
tapi hanya untuk menyegarkan tubuh saja. So ini bukan menunjukkan kewajiban, tapi menunjukkan hanya sunnah saja. Nah, kembali kepada Imam Ibnu Munzir dalam Awsat, beliau mengatakan wa ajma'u ala ijabit taharah ala man zala aqluhu bi jununin aw igma. Kata Ibnu Munzir, ijma' ulama wajib bersuci untuk orang yang hilang kesedaran, hilang akal karena gila atau karena pingsan. Jadi kalau orang pingsan lalu sedar semula, maknanya batal wudu. Begitu juga orang gila lalu sembuh, batal wudu. Maknanya dia kena berwudu semula sebelum dia melaksanakan salat. Lalu berkenaan dengan hadis ini macam mana? Wa qad ruwina an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam bi isnadin sabit annahu ugmiya alaihi fagtasala hina afaq. Kami meriwayatkan daripada Nabi bahwa baginda pingsan lalu mandi ketika sedar. Beliau mengatakan bi isnadin sabit dengan sanad yang sahih. Maknanya yang tadi kita bincang nih sahih menurut Ibnu Munzir. Cuma pemahaman dia bukan menunjukkan wajib mandi. Beliau mengatakan walaisa fi iktisali Rasulillah sallallahu alaihi wasallam dalil ala anna dzalika wajibun. Kata Ibnu Munzir kemudian hadis ini tak menunjukkan bahwa wajib mandi. Id law kana wajiban la amara bih. Sebab kalau wajib Nabi akan suruh. Tengok kita pemahaman Munzir konsisten macam tadi kan. Perbuatan Nabi saja tak menunjukkan wajib. Perbuatan Nabi paling tinggi pun menunjukkan sunat. Atau harus atau sunat. Tapi untuk sampai wajib tak. Nah, Nabi tadi tak katakan wajib mandi, betul tak? Mandilah kalau awak pingsan, tak. Tapi Nabi pingsan, Nabi buat. Nah, perbuatan Nabi tak menunjukkan wajib, kata Ibnu Munzir. Sebab kalau wajib la amara bih, Nabi akan suruh. Fal wudu'u wajibun li ijma'i ahli ilmi alaih wal iktisalu yustahabbu li fi'li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan Ibnu Munzir, wudu wajib kalau orang yang pingsan, bagi orang yang pingsan, tapi mandi sunat karena perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jelas teman-teman. Ini cuma para ulama kita paham hadis. Dia tak istilah kita tak sembrono aja. Tapi hadis dipahami macam tu dan beliau mengatakan bahwa walaupun Nabi buat tapi dia menunjukkan sunat, bukan menunjukkan wajib. Ibnu Jarud macam mana? Menurut anda Ibnu Jarud pun macam Ibnu Munzir juga. Dia tak mengatakan wajib, tapi dia sebutkan hadis ini seolah-olah nak galakkan kita untuk buat perkara tersebut. Hadis berikutnya, hadis yang terakhir sebelum bab Kena rasuk. Apa? Kalau kena rasuk, Maksud dia hilang akal ke? sana. Kalau yang penting kalau hilang akal, gila, tak sedarkan diri, maka dia hukumnya macam tadi. Wajib mandi, wajib wudu, dan sunat mandi. Oke, yang terakhir, taharatul musyrik idza aslam. Macam mana bersucinya orang musyrik kalau dia masuk Islam? Qala haddatsana Ibrahim ibnu Marzuq, qala haddatsana Abu Amir an Sulaiman anil Aghar an Khalifah bin Husain ibnu Qais ibnu Asim an jaddihi Qais ibnu Asim radhiyallahu anhu annahu aslama fa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaghtasila bima'in wa sidr. Qala haddatsana Muhammad ibnu Yahya qala haddatsana Abdul Razzaq qala haddatsana Ubaidullah wa Abdullah ibn Umar an Sa'id al-Maqburi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Sumamah al-Hanafi usira fa aslama fa amarahu an yaghtasila wa shalla rak'atain fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam laqad hasuna islamu sahibikum. Taharatul musyrik idza aslam. Sekarang kalau orang musyrik masuk Islam, musyrik ini tak mesti musyrik saja, tapi semua orang bukan Islam lalu masuk Islam. Macam mana? Apa yang mesti dibuat? Adakah dia wajib mandi ke tak wajib mandi? Nah, Ibnu Jarud membawa hadis daripada Ibrahim bin Marzuq qala hadatsana Abu Amir. Abu Amir ini tuan-tuan dikenal sebagai Abu Amir Al-Aqadi. Abu Amir Al-Aqadi bernama Abdul Malik bin Amr Al-Aqadi Al-Basri di Basrah. Meninggal tahun 205 Hijrah, siqah hafiz. Dia meriwayatkan daripada Sulaiman. Betul lah. Sufyan. Kat sini Sufyan. Tempat tak?
Nanti apa? Sufyan itu? Sufyan, betul Sufyan lah tuh. Sebab Sulaiman tak jumpa siapa dia. Dan Sufyan yang Sufyan Tsauri. Anil Agar ibn Sabah al-Minqari al-Kufi Sikah Kufah. An Khalifah ibn Husain ibn Qais ibn Asim. Khalifah ibn Qais Husain al-Minqari al-Basri juga Sikah. Dan dia adalah cucu daripada Qais ibn Asim. Qais ibn Asim adalah seorang sahabat Nabi. Ini cucu dia yang meriwayatkan daripada dia. Qais ibn Asim bercerita, Qais ibn Asim bukan seorang orang besar, tokoh di zaman Nabi, dan dia terkenal sangat pemurah dan sebagainya. Apabila masuk Islam, annahu aslama fa amarahu Nabi sallallahu alaihi wasallam an yaktasila bima'in wa sidr. Apabila dia masuk Islam, Nabi suruh dia untuk mandi dengan air dan sidar, daun bidara, sidr. Ini ada perintah kalimat amarah Nabi SAW. Nabi perintah bermakna satu kewajiban, itu tak? Tadi kita cakap kalau Nabi perintah, maknanya adalah wajib. Cuma ada sedikit masalah berkenaan dengan isnad dia. Isnad dia Khalifah bin Husain ibn Qais ibn Asim, ada satu riwayat mengatakan an abihi an jaddihi. Riwayat ini an jaddihi. Nah, itu yang kemudian ada khilaf lagi, sama ada kita sebut dia sebagai mutarib ke atau kita sebut dia sebagai boleh ditarjih salah satunya. Hadis yang kedua, hadatsana Muhammad bin Yahya qala hadatsana Abdul Razzaq qala hadatsana Ubaidullah wa Abdullah ibn Umar. Ubaidullah ibn Umar ini terkenal Imam Al-Madinah, seangkatan dengan Malik bin Anas. Ubaidullah ibn Umar Al-Umari, sebab dia keturunan Sayyidina Umar bin Khattab. Disebut Ubaidullah bin Umar Al-Umari. Abdullah, adik dia, juga Al-Umari, tapi beza Ubaidullah siqah, Abdullah da'if. Beza titik je tuan-tuan, ya. Tak ada ya, ada ya. Betul tak? Justru kalau orang tersilap tulis, yang siqah bila jadi da'if, yang da'if jadi siqah. Ubaidullah bin Umar siqah, tapi Abdullah bin Umar da'if. Ulama selalu mengatakan Ubaidullah al-Musaghar, dia siqah, tapi Abdullah al-Mukabbar da'if. Mukabbar maksudnya apa? Ubaidullah ini kan tasghir kan, Ubaid. Tasghir siqah, tapi kalau Mukabbar da'if. An Sa'id al-Maqburi, Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi siqah. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Sumamah al-Hanafi. Ini Sumamah ibn Usal al-Hanafi dari Bani Hanifah, dia mama. Dia masuk Islam, dia diusir, dia ditangkap oleh sahabat Nabi, lalu diikat di masjid. Fa aslama, lalu masuk Islam. Ini hadis ini panjang di Sahih Bukhari, walaupun dengan sanad yang lain, tapi sahih. Fa aslama, dia masuk Islam. Fa amarahu an yaghtasila wa shalla raka'atain. Nabi perintahkan dia untuk mandi dan salat 2 rakaat. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad hasuna islamu akhikum. Dan saudara kamu ini dah masuk Islam dan Islamnya pun cukup baik, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan cerita panjang kenangan Sumamah bin Usal di masalah yang kita perlu bincang. Poin kita adalah berkenaan dengan sama ada wajib atau tak mandi bagi orang masuk Islam. Ibnu Jarud nampak betul tunjukkan bahwa Nabi suruh, 2 hadis dua-dua menyebutkan Nabi suruh, betul tak? Amarahu Nabi SAW. Yang kedua Sumamah bin Usal kan pula Nabi katakan amarahu an yaktasil. Dua-dua perintah ni menunjukkan wajib. Dan ini adalah pandangan ramai ulama. Antara lain Imam Ibnu Munzir pun katakan, saya ambil pandangan itu. Saya ambil pandangan tersebut. Dan antara yang mengatakan wajib adalah Imam Ahmad, Imam Abu Thawr juga katakan wajib. Imam Syafi'i berpandangan apa? Imam Syafi'i mengatakan dalam Kitabul idza aslamal musyrik ahbabtu lahu an yaktasila wa yahliqa sya'rah. Fa illam yaf'al wa lam yakun junuban ajza'ahu an yatawadda wa yusalli. Kata Imam Syafi'i, saya sunatkan orang musyrik yang masuk Islam, dia mandi dan cukur rambut. Kalau dia tak buat tu dan dia bukan dalam keadaan junub, dia tak dalam keadaan junub, cukup berwudu saja terus salat. Jadi Imam Syafi'i nampak orang ni pernah junub kata tak junub. Jadi menurut Imam Syafi'i,
masuk Islam itu tak mewajibkan orang mandi. Masuk Islam saja ya, tak mewajibkan orang mandi. Yang mewajibkan mandi adalah junub. Kenapa dia tak mewajibkan mandi? Sebab musyrik adalah najis secara akidah, bukan najis secara luaran. Tidak. Kalau dia najis secara luaran, dia pegang tangan kita kena basuh. Tapi Islam tak berpandangan macam itu. Musyrik, innamal musyrikuna najas, dia bukan najis secara luaran, tapi najis secara akidah. Justru kalau dia masuk Islam, dia tak berkewajiban untuk bersihkan diri. Melainkan kalau dia junub confirm lah. Dia wajib untuk mandi sebab junub dia, bukan karena masuk Islamnya. Itu kalau dia masih kanak-kanak belum pernah junub dan apa-apa, tak boleh kewajiban mandi. Tapi kalau dia pernah junub dan dalam keadaan belum melaksanakan mandi, maka dia wajib mandi. Dan ini adalah pandangan ramai ulama dan rasa macam pandangan yang benar dalam ya paling kuat dalam kalangan lah macam itu. Masuk Islam, tengok dulu tak semua orang wajib mandi, betul tak? Kalau dia tak ada kewajiban untuk mandi, dia tak pernah mandi, dia tak pernah mimpi, dia tak pernah jima, dia tak pernah haid dan lain-lain, tak adalah kewajiban mandi. Tapi kalau dia pernah melakukan perkara itu, maka ada kewajiban mandi. Oke, masa kita dah habis, sudah 1 jam setengah. Mudah-mudahan Allah berikan kefahaman. Kita berjumpa semula insyaAllah esok hari. Dan kita akan lanjutkan dalam perbincangan berikutnya kenaan dengan wudhu min masjid Dhaka. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wasallam. Ada berita tak?